Kidam tang chiti ni phaing kora ke thomani nijang karbiang long lakha ke thom chinthong constituency ke parlo Rongjangpong sanselu aklem long chinthong havar amai tu mahin pen pathu piponsi karbi jutang song mate KJA Central Committee hin pen kapin khatpon chongmaipi kepado pon labang so mai along ada por phainer kep apor malom abarim amai phu long singkro hin pen KCS asong alama pangjar ponsi mai ingi pon mai long chinthong hawara mai long klembang phi la pen tirang mati san chom pen nangka chup pati dun akling dun kleng sarpo tu chitong dun ri tc kewangji zonal karbi youth festival rengsibon aklamalong kimisen pen kepachun ponji apha chithan chimum pon la pen bangso mai long arpu ka chilar la pen arpu kimi ke bat pon ajai mexidami ding pon la pen ningkan hini apharman mai pu Probitra Singh Ingti lapen Kongchen bang Mongol Singh rong pharatuma phansi arpu pekponlo lapen bang so mai long ka chetong dun chinthong MSc Avijit Kro Kingchong Tiso Sunil Tokbiatum chetong dun si mesen pen mai pichun pon sanselu aklem along hawara tung pen pini kises tripia mai pen kaping kharating chongmaipi pedunang gi pusi pini pedo ponlo pini chiti kora ke thom masi pini bangso chongmaipi hawara mai atom phan ke do teng pen thasi pini ani sia phan dak hawara mai tung dak chingthong hawar long san cham matung phan hang ponlo lunsu pi toman hang ponlo la pen rosa la pen kaprek rat asai klem bang pong pitu hang pon si mesen pen bangso chongmaipi pe chun ponlong lo nili tum tarik captaincy bipon po ni thoma pharma Pini la pini kiseng man thua ki mi non receive folder pen thot mai phu kong chen bang non la bang so amen mang than pon ini lasi mai phu bang nili abi trusting intilo kongchun bang ke ake hai mongol sing rong chinthong pen himari rong phar karbing long life